Junior Pope said I should bless his wife. Why should I bless somebody who is already blessed? Though, you are too blessed. Honestly, I've known you for some time, and each time I remember your Pope's wife, I'm so happy. I'm so happy because Junior Pope, you have the best of wives. Thank you. You have a woman everybody would want as a wife. Sure, sure. I wish she was my daughter. But Dope, you're my daughter. See? Yes, sir. You are blessed beyond measure. Amen. If you think God has started with you, that means you don't know him. You will be blessed and blessed and blessed. In short, you have been blessed and blessed and blessed. Amen. And we that are blessed are calling you blessed. Amen. God bless the works of your hand. Amen. May God order your steps. Amen. You will not go where you're not supposed to go. Amen. Since you have increased our family, you go still born. You go still born for us. Yes. God bless you, my dear. Thank you. Thank you. Thank you, ma. Swag Nation. Swag Nation. Thank you very much. Happy birthday. This one na throwback video of Junior Pope telling his colleague to pray for his wife. Like Junior Pope, e just too sad say Junior Pope go the way wey be say e take go. Like Junior Pope was a good man. Junior Pope was a good father, he was a good husband. He never shame one day say he dey shame to show his family. He was always there, ready to show his family to the world anytime, any day. When everybody even dey talk say all men are cheat, he come outside boldly, come let the full world know say if everybody dey cheat, say he no dey cheat on his wife. Like he was so proud. Everything wey be say she dey do, wey be say he dey do when he dey alive, he dey do am boldly. He no dey do am like say he go dey hide hide. Like he dey do everything come outside. E just so sad say na like this na Junior Pope take kpai. Like Junior Pope was so proud of his wife. Na him be wife backbone. And him wife na him be backbone. Make una go see him wife yesterday, be say Regina Daniel post am. Na so the wife come lean like e hold Junior Pope, e hold Junior Pope backbone. Person be say e take dey proud of Junior Pope. Make una see as she come lean. See as he barb her hair on top of the black and black wey be say she wear yesterday. Like if you see that video, like you go, tears comot for your eye because Junior Pope no fit dey alive make your wife dey like that. Like, Junior Pope no fit dey alive make your wife dey like that because Junior Pope was always proud of his wife. He dey showcase am give all the whole world say na my wife be this one, na this one be the woman behind my success. E just so sad say Junior Pope go like that. Dem dey talk say soup wey sweet no dey last. Now this is so sad, my people. This is so painful.